adalah etika batuk yang baik dan benar. Gunakan tisu. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Jika batuk berkelanjutan, gunakan masker. Halo sahabat klinik Sindang Sehat. Mari kita belajar 6 langkah cuci tangan dengan baik dan benar. Langkah pertama, ratakan dengan kedua tangan. Langkah kedua, gosok punggung dan sela-sela jari tangan dan sebaliknya. Langkah ketiga, gosok kedua telapak dan sela-sela jari tangan. Langkah keempat, punggung jari tangan kanan digosokkan pada telapak tangan kiri. Dengan jari sisi dalam, kedua tangan saling mengunci. Langkah kelima, ibu jari tangan kiri digosok berputar dalam genggaman tangan kanan dan sebaliknya. Langkah keenam, gosok berputar jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Salam klinik Sindang Sehat. Waluya Rahayu Saluyu.